し泣いてるの？じいちゃんが、じいちゃん見て泣いてるのか？じいちゃんが津波で、沖に行って帰ってきてかっこいいだ。かっこよかった？かっこいいだけで漁師ないねんだぞ。さあ早く起きて、寒くても暑くても頑張って魚取ってこないと生活できない。じいちゃん僕漁師になるよ。津波の中沖に出て船を守って2日後に帰ってきたじいちゃんがすごくかっこいいと思ってたから、津波のは怖いけれど津波に勝ったじいちゃんみたいにかっこいい漁師になりたいです。じいちゃんいつまでも元気でかっこいい漁師でいてください。Mizuki's family moved to a new home, inland. It's far from the port town where his grandfather still lives. His desire to be a fisherman became stronger, so he's happy to visit his grandpa sometimes. He showed us something he cherishes. 僕がおじいちゃんの船を研究したやつです。一番時間がかかったのを決めて。Mizuki's dream is to go